Kuyabonakala ukuthi ke imvula esoloko iyaqhubeka nekuna lapha ke eVele naseSwatini lokuthi kuyabetha kakhulu ke yona ke intuthuko ikakhulu ke kwakhiwa kwayo ke imigwaqo kanti ke takhamuta lapha ke ekwaluseni letinye ke tsinzeke kakhulu kulandzela ukuthi ke kufakwayo ke progress akusikunani ke lokuhamba ngesivinini lesetulu ngenxa yetimvula leti echubekako nekuthi ke soloko kuyabonakala ukuthi tikhona ke letinye tintfo leti baphazamisako lofa ekhathi nokuthi soloko nawo ke emapholi ke agesi ke emgaqweni lokufuna ke akhweshiswe nawo ke emapipe ke emanti le nkinga le yemgwaqo isihlupha kokugcina lokulina going forward stababete le nkinga for the next 10 years mangabe le probase yethu siyiphethe kahle sisifa kungaba nje kucela ukuthi bekunene mane sibambisaneni ngoba le kutholakale ukuthi letigodo lekufanele tisuswe lamgwaqweni leti taka SP taka EEC kumele ukuthi mhlambe sive bese siyalekelela ngetimadlana ngoba uma ngabe ngiyabekisa nje kususa letigodo ngoba ting4 tigodo leti semgwaqweni leti limata lokwakhiwa kwalomgwaqo i-amount yakhona i-amount ku 115,000 silibandla lenkundla ke nelikomiti lemgwaqo sivukile namuhla saya kuye uhulumende kuyocela ukuthi mane basibambise kepha ke uhulumende uye adzinge ukuthi nesive kube khona lesikufakako kutshengisa ukuthi lentuthuko yazo sakhamuti ke sasembikwakhe umnumzane Mavuso uthi ke nabo ke batakhamuti bayabona ukuthi lemgwaqweni ke kumatima ngenxa yatoke letimvula washo ukuthi kude ke longanani labangasetakala ngako uthi kumane nje kunciphe tona ke timvula yasihlukubeda lomgwaqo Carlos ngoba inkinga ingalo mgwaqo lo kube at least basala gravel la iceleni isitokho lokho sihamba manje siyashelela nyalo nje ngithi emhlaleni sengijikile sengifuna ukubamba le ilwanjana dishelele imoto lesiniya setibhajiwe ngale mina zakhona kwendlula kube alini Carlos ngase bacethile abantu manje inkinga lelitulo liyana kakhulu manje na awathi sisenkingeni naphuma ekhaya awathi sidabuya noma ngakubuya nomuntu abuye imoto yakhe eshayisiwe nomuntu abuye igibele esilahleni awusaki insithanya lokungaba yini kuleti imvula nje asibona ukuthi singasitwa yini phalosi lemvula ebengcono ngoba noma bangathaya le gravel kuyafanana mhlambe kodwa kube bayithela kuqala bacala ngamhlambe ngabe kungcono ilungu leParliament lasekwaluseni umhlonisha amabhani Dlamini uthi ke uyacela sive ukuthi simane ke sukumele etulu ikakhulu nasocela bona ke bozukwana ekutheni kubanjiswe uhulumende ke nakhushiswa wona ke lemapholi ke agesi nawo ke langa ngemapipe emanti eTenzabeni emsakato yeMaswati Channel iNkerry Carlos ngisembikwakhe.